Әулие Бастау қалашығы мен Бұлағы. Жамбыл ауданы Айша Бибі ауылынан 13 шақырым Тараз Қарабастау тас жолының солтүстік жағында орналасқан. Қалашық шамамен 6-13 ғасырларда өмір сүрген. Қалашықтың орны төбе болып үйіліп жатқан батыс және шығыс бөліктерден тұрады. Географиялық жағынан өте ыңғайлы жерде орналасуы оның Ұлы Жібек жолы бойындағы маңызды қалаларының бірі болғандығын байқатады. Қалашықтың оңтүстік батыс жағындағы жарылған жартастың астынан бұлақ ағып жатыр. Бұлақтың суы жыл бойы тұрақты температурада ғана ағып тұрады. Суы аса маңызды минералдар мен микроэлементтерге бай. Жергілікті тұрғындардың айтуынша, судың емдік қасиеті де бар. Сондықтан бұлақ жергілікті халық арасында Әулие Бастау деп аталып кеткен.